Pipiya ka. Daran paligoy-ligoy. Direct to the point. Na panompakat. Makalila ka sa tatanggonanggor. So, mataliman ka moni kasamang ka apiya pambanga ka bo. Sa mga wata. Maybe mga classmate ko. Mga sa Hafiz. Apiya man sandang imboana, na di tapi piya mamikil, na makadadag sa akal. Apiya man a da atang imboana, na di tabo kakarandam, na makada sa pandapat. May mga diwaw, mga taw. Mga bago. Boni. Pagapagaga. Mapan mauga. Masuk ko na siya panday na wira na di marbis. Kanangoran. Kakandodolong iyan ko ini, na kabaroba so pikil. Matang ako, palapala, adi monda sa ginawa, kaomang ko kakilapan, di masabod sa ndolowanan, na di monda sa si pikilan, ka masimbang si pandapat, ka kena man kalogalog, ikiyapanan a da makolonan, sa kena a da ba pitiloon, idi gompita so gawi, idi pila a bo si magad, ikiya sambi sambi na gay, adi kipakambantayang, kana aming ka so tadem, kana di kapinda sa lalag, aming ka kalogod ko na, kana katatap sa lobosan, kana open aya, animbantang, kapaniklang ko na, ko kaloda na inarik, ko kasabal-sabalan ko, ko kumampil kumawidan o, o dede, ade, didingan, dingan, kana ikilang a panasagonda, na kambantang o yakidna, ko pananadamang ko gida, ko na kandano na akidna, ko kandiloda ko a banal. Di ka to gatar mangkin ko. Isa di makatos. Sana kabantay a kena, kada aya ngalakan, dalangalang, aya langakan a pikilan, kada sakasan ilangakan, kada talang maka, salangalang, ando ingat ka sa ginawa, ka di somalang di moget, kada gonanggana, mangengkadan na, samba ka di koragat, na makadmpamandasan, na do komitira sa ratan, na kakakilaya, minsan, na kinakandang ron a tadan na, na adalang ka na sanang ka maipangagaan. Kowala ka mando, adan lang ka na sanang, na iyo bi ko sarang adan sa kinandang on itan yang, aya kon na lang ka na sanang, kirimpas, kirimpas, na ko di ako rimpas, ko kani-kani, pangarakatan, o di ako bolimbaan, na o di ka pn iniwata, na isa ko kan ibikan, ano mintong aya ko sarindang, o so kinapintad itan, komadagan daraing, na pantag i sagonang, lambay ko dang pongkalasan, so paganay so kodaig, na gano da pongkoyages, so namdang karages, ko kiyarang ko iyo daig, na amin ka pmbambalan, na mapinalintad daig, amin ka apa, notolan, na masinalalabat, doniya pamon tomitindg, koyog pon sa lantian, an ginawa ko baikan, na pagkabante ko rages, na andigan sa aladang ka, kaupamaya, kontong mana, na mapamon so paganay, na pd ako sa bilangan, na pagkamayolan ako, na andigan sa aladang ka, na patontay akong kabo, no di de ka, de, di kan di, ipapayagasn anggo ipanggaw na alongan, kaasal ko di pangka. Paramangka sa pantar, ko payag ka san di bnar, kasangala ko di pangkng, sa kalala ko na tangkng, asar di ako taradang, sa kalimbay na pagawang sa kasonsang katambalang, nangko kangi ko sambalagan, na kasodanan ka katawi, kinanatakan, nonto bang, kinatari ko datan, na da bo dn linambos ko, kaya ko bo linambos na patng ina kanggali, bondang kanonto bana, kinangganatayata, na da pinagkimat ko, kaya kong pinagkimat, na abta ka pagangali, sa di ko mandadainon, ni songko-songko di na taw. Gira mana so warga matiyan ang gaguna. Bona-bona ka sa kabiki. Timbokong a babay, timbokong a bagotaw. Anda di ninde, daday tinde, tinggir kinam. panggalan ina sa matal sa binaning kamana rin si pakumbong. Timpo na gisa ko na mingkaya pamonsalag. Uli mapansok na aya patontay ako bekang kasambola kakasaga ako ko pananadan a pasil saw kasalilingi ko paniyadalan tiyan. Kagiya na ako tindeg. Pantag a gisa ko na. Na pagalongan ko so iga padsandong ki kalodang kaya ko maalo sa iga. Nilambay mo rapong kelas, kadong rapang kuyakas ka adam ko manambilag. Ama tondog a lanong ko adam mana manipis a matitayang ko makawa somosong balayag. Adam mana manipis, oy, pakumbong, pakumbong, paro, paro, jeng. Matondog a lanong ko matitayang ko makaw. Na tangga na ginawa ko sa kinanggaganatakan, sa danggi na kinggadakan. Niya piya ko panambalan sa kalalako ni tangga. Na bojorang ko sa pandi, suminangan a maganding a bongkolo sa landangan a tangga na ginawa ko niya piya ko pamalatan. Taw a pagogolan a ginawa ko baikan. Na batarang ko sa kompas i sabang a makolintang ka sa kasino na taw. Di ka na taran sa ganatan. Sampai mo na sa gona, ada mo na linggadalalag, kaya mo na linggadalalag. Na pangingarapan ko bo ni upama ka mabalari ka na iyo sa dolonan. Na san sa di den masolot, i manggogomakar ko pana apiya pana abo sa leg, ka nga salongan ako no ka na iyo na masabod. Ila na ganggang ko na pangolalang ka sa mapani-pani pang. Na mana bon so bayokan, mana bo ka pamiti ka sa kari tabintang pakalokalo dampan. Apiya ako makanggana. Na niya be sakit ako mamang ko niya dambe dalo ko taw kari ako mana makagana, turi ako pan makasawit mo dampon sa nasama. Adam pon sa nasama, ay pamaganamin ka na lila sa adanan ko, kakas di ka kuna. Na inani, pakumbong, pakumbong, ka adam pon sa walo, paro, paro, se. Gila na kalangki, gila na katangki, rangkanang ko pamanong, ka sa kari tagundayan, pakalo-kalo dampang. Hindi ka ba? Basta, masih ini sabur ini sa kita, pare. Nakapag-uwi ni. Hello, hello. Na idsa ko sa radang kano ida di tangga pangga. Sa pagidsan ka sa tangga pangga, pandira poko ano yan na wagar. Ka aya ni don si nanay. Na alaban ni si ka dumakenin sumating. Sangko makatakna, nung inaramati ka, kadi matanto na salakaw. Somosarani ka, anda kami kadi kamati ka. Na kena di ka tang, repikira inong kupan, na pamuna ka sa pikir sa kena ka pangitaran. Ande, kaya mawaga mangkulang na di ka mantaga. Sa pikir, pas, pas, paga, pas, supaga, pas, kana, pas, na salakaw. Na apiya so kaningking, kora di ka makasama. Makalagi ni mandora adi, edo, makasaya, saya, saya, sampang iti, matagal ka masandan, surmati mo kung apa, menadi ka kapangunutan, tawa aku. Sige. Sige ran pakatan. Pakatan ko man a may pinakatan. Sige ran panogangan. Paan a karingini ko bangiya sa mangga ko angkor mambo. Ambong ka ron sa masok ko ana manga kapon. Ino, aran ta ko rin. Mo, ko mo kita sa gaan, first time ako kita ko tatakang ko mani angko. Kaya ino mali niya ko mabalinan. Kaya ko miwa masikot. kapakariwata. So kanayo sa binibining ito, ka di gmanta sa pikir, ka di maya sa gintawa ko, anak a ambayo kay, na ko di kinasa, a di di sa pagapangasa, ka na so pagapangasa ko, mana palasa ka di ko mapangasa, ka alo dn a makakabayombay, isa sa isa di sa gangan, ana pangagin agakay, no tanan, ana ka anggo ki makakatontay, ana sorimbaga kana ko so tingin, sandi ronton pagatang, kadi ko tanto, pangadolat ka, masongo-songo pamon, wala sarata ka, di na manambongan, kagina ka kamanambongan, kana barundogan ko so tiga, saya manalaban, lalabayo, ka magadi, ay magadi, ka ariwanag ka magadi, sa mana kali, wana, ka wana mbiri, doan ka, kana, nambiri, wada nang ka, si sa kati, para papapulo pagsalang, ko kanayo sa biniring, kana winatawang ko boan, nanangang sa abo, pangkuinan, kana aya ko bo ipagisengan, na opama kano ya kadengan, na sansagi na wanangkengan, di bangkai ipapagkumpengasa, kani tangkani pagkakayawan, ana di kakaba, kono taan ka, amalasay ko di, enga amalasay ko parintengan, di si malaw di na pamikiran, apaya ko pamarintengan, kani tangkani na pamandang apengan, ka apian do tang kita bengan, ana di mana alo, sa pikir, ira ikapamangkalawa, kana tengan, sa di kena gadi katamboa, aw gida di ko mati kengan, ani na loso da sa bilangan, na sa kana talaman, lagi ba kana, aya ko di sawalan, kana opama kano matanto, kalopa na ami matanto, sa manga taw sa kandoangan, ana salako ki pagisangan. Uwi ko sa pera. Kaya no, makating ka magnita. Mamuputo, manang ka susupak ko. Ngikangan ko isip kasi. Kaya na rato manggayami, pag-uwi ko sa babay. Kaya ko na yaman na sakit pag-uwi. Na makinuwi kasi apa ka, kata upitin tayo babay, takan lupa ka sa puti. Pantiari ni. pamolakiti salakaw kipagisan. Andirindi, andirindi, angkai pamolakiti lo kipagayawan. Andirindi, na di kena man so nanga taman a manga wata ka san sa mbalabala ka nanga sa ginawa ko. Andirindi, andirindi, di kandong ako mabas ko kalagilid a pandi ka nanga sa ginawa ko. Andirindi, o salakaw kipagisan i mabantang ko so mandang ko kadayonan a lego sa di man makapamato ka balawagan ko sa gasi minangan a magandi. Indi, andirindi, arangan ko sa iti sa bin na makolintang ka di ko mapanariman. Andirindi, andirindi, di makalagilid mandoda. Andirindi, so matimbo ko nga babay di ko mapangangako. Andirindi, di makalayo na baratan so timbo ko nga bagotaw sa pamamikilan ko benada ko kalalakawi sa kangoda na ginawa a pamandapatan ko manakaya ko di ko manggano. Andirindi, andirindi, no ba ako kambinarigan sa paspas a pagapasa a di so pagapasa na pala sa di ko mapas ka maapasa sa laken. O, ata na manggola. Andirindi, maapasa salakaw ka kagina pikiran ko aya a kadidiro ko da na tambo pagkawinan ti ko kapolragan ka nga igan. Andirindi, andirindi, di saken a garingan ka. Andirindi, kananga sa ginawa ko. Andirindi, di mbanti-bantayan ko. Andirindi, so karanda ba kanayo, kadang kabantayan ko a manga non sa kanayo, sa luwag ko na tanto. Liyo kipagayawan a nanga sa ginawa ko ni sambagan a logo, ginangin na makabanges. Mobi ko na. Biya ka. Sa mga anto ya ko panggiginawa na, da ka uman ka. Hindi na sa kira akong uman. Makapantag sa nani, kapamolakit ka sa gamanta ko sa pikil sa gagalo di pepayag, ikatakna na agadi, mamola sa pandapat sa gaina di katanto, di kambag ka na kolintang, sa pantag a isa ko na, kadi ako tanto mamikil, nanginto matalima ko, ni umaganta so kamotalo panami umaganta, sa salakaw panadatar, aming ka matalangada so kanayo a pambilikan, alopa mo matalangada, sa lowa panapangayaw, apakinagan ka bikan, kaya bo pambambalan i kapangganta sa pikir, iya bo panogito kan, ni kaantang sa pandapat, no kapamola sa pikir, ikaisa ko man ya, alwa tambolimbangan, kamawatan pangkuwala da apanananggilang ko gina, ni makabayo mesa pada, oya bo pambandingan i kaanta sa pandapat, na ikadowa ko ba niya aya taman a lepangan, kaya kano panindag i kinanggagan a atakan, sa landan a pingganatan, ana pasad ako mangantang iyo nga angana di taman a da masangkin a pikir ko kangginawi ko sa didi. Yon kinani pipa. Pikilan a di man mapalimpalin, na abolog ako mapandapat, na di man masalinsalin, ka andang laya man ka di ko mapanaliman, di makalagilim mandod, ira adat na laya ka, a di ko mapangangako, i makalayon a maratan, na imaw malangag ka, a kakagina pikiran ko, a kakarandam ako a da dn a kambayokan, ka sakn so kambayokan, ka sa matag i mbonasan, ka so kanayon sa bini di ka kamatag i pamikiran, a bala sa ginawa nindiri. angka so makasakasama, mana aya linalinggar sa pantag a kisagona. Andi rin matag makasamama, yanin banaloyodan. Andi rin matoriri a linggi ka komapat sa dinindi, tamatadalalo siman ka mosog sa kalipapa. Kagina pikiran ko makabo kalipapa ka mana ko olo siman a ilayo so ko komapat a iganat ko sa dali da pandosan ko sa ombos a pakombong. Andi rin, andi rin, ingila tonten angka. Andi rin, adala kenala, kapakambatadan ako sa batin ka sa batato, pakanggomonon ako sa pandi sa manga ngataga. Andi rin, ito makambatadan ako. Andi rin, adan sa ginawa ko niya, alat ako kumanta. Andi rin, andi rin, adan sa pikiran ko. Andi rin, idolong ko so kanding ko tataba madaw olo, kay abi ko so kulintang ko pangamongan a maya kay pili ko kano tawid adan a pakambayong ko matimbog nga babay ka sa kini makambayong. Inanin ka pagkumbong, pagkumbong. Andi rin, igila tonten angka na pangolalang angka na di ta panggigondayan ka palanggilang kita pan. Apiya ko makangganat, inanin. Nggamang ka pamapas ka sampirotan ko milay. Ay. Tamaligor. Kalimo-limo ka na ka tamaligor ka, madisgrasya ka. Kanaya ko nakapamando niya madalaki, makasango di makakakon diskarte, kapiya makataligor, makakakon. Ang pambiya, kapiya ngi pasang ko rin. Apiya ako makangganat, inanin na nggamang ni ka komba so makasakasama, mata ko makasama, na bosong kita masabot. Ndo po ya masabot, ka nga sipatan, tawo ni bosong sa makasa. Ya manggola na mano, talami ka kakalumbitin. Inanin, kaman di akong kapan. Ade, ade, iya kan kaman, kanang pamano. Na karonggo so 150. Ay. Di ka pagiloti. Bana ba? Sa apa, sir?